Tafaska tis xemsa uṭapi n At Hicem, ad d-tili aseggas-akini gar 23 alamma d 27 novembre ideg i nella. Meɛna ad d-tili tfaska-yagini i tikkelt tamezwarut deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri n temdint n Tizi Uzzu. Lkumisar n tfaska-yagini neɣ imḍebber amezwaru n tfaska-yagini, Mass Ameqqran Uld Belɛid, yenna-d ussan-agi zdat tɣamsa akken ad neqqel tfaska-yagini di taddart n At Hicam di tɣiwant n At Yeḥya di tama n Ɛin Lḥemmam, alamma d tamdint n Tizi Uzzu. Iswi-ines d asewseɛ n tegnit ideg d-tettili tfaska-yagini akken ad tḥuz neɣ ad teṭṭef neɣ ad tt-walin aṭas n yemdanen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.